Moni moni nonse Amalawi nonse, dziko lonse la Malawi, madera onse, tikupereka moni. Muli ndine Comrade Nganga, kapena kunena kuti Shafi Hassani, kuchokera Mangochi boma. Amalawi, ndati ndilankhulane nanu ziwiri zitatu mmamawa uno, date nkumati 21. Tikudziwa kuti wina aliyense amene akuchokera dziko la Malawi, amene akudziwa kuti ine ndi Mmalawi, tili pa mavuto aakulu. Azibale athu ambiri atisiya, ali pasipa, ena sakupezeka kumene, ena sakudziwika kumene ali. Ndi zinthu zoti zomvetsa chisoni ndi zodandaulitsa. Pali ana ena amene asala ndi amasiye, alibe makolo. Pali ena tigogo kumene tangosala, amene amasamala apita. Kodi anthu amenewo athandizidwa ndi ndani? Ndi nkhani yovuta komanso yovuta kuimvetsa. Mwachoncho tiyenera kuti tipepese mabanja onse amene aferedwa ndi kuwafunira zabwino ndi chilimbikiso, kuti Chauta awadalitse ndi kuwapasa mphamvu anthu amenewa. Ndi chinthu chovuta chimenechi, chovutisisa. Komanso nkhondo imeneyi, ine ndikufika msinkhu wanga mpaka na pano sinayione nkhondo imene yachitika Malawi muno ndi mmene ililimu. Abale wanga, mavuto alipo akulu akulu ndithu mdziko la Malawi. Zinthu zimenezi kuti zibwerere, abale anga, zimatenga zaka, kapena kuti zitenga zaka, kapena kuti miyoyo ya anthunso ibwerere mmene amakhalira. Sipano ndi dziko lathu mmene lilili, ndi atsogoleri athu amene akumasogolera dziko lathu la Malawi ndi mmene akumachitira zinthu zawo, Amalawi, kuti tizuke patenga nthawi. Pofunika ndithu vala zilimbe. Mmalawi wina aliyense chipsinjo chimenechi chamugwera madera onse a dziko la Malawi. Manyumba apita, zakudya zapita, china chilichonse chimene chinali ndi munthu chapita, ndikungosala munthu basi. Mwachoncho Amalawi nonse, ndikupepeseni kuti pepani, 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 pepani mu chinthu chimenechi. Nanga atsogoleri athu akupanga chani kapena akuchita chani m'mavuto amenewa? Tikudziwa mwa boma lokha silingakwanise. Tiyamike amabungwe amayiko osiyanasiyana. Tikuona zinthu ndithu mmene zikubwerera m'Malawi muno, anthu amayiko osiyanasiyana amene akuthandiza dziko la Malawili akutithandiza ndithu. Koma ife achaini ake a dziko la Malawi tikutani? Tikuonanso ena ndi ena ndithu akutambasula manja awo nkuona kuti apapa apa pofunika kuthandiza. Tikuti teloni ndithu, teloni ndithu, kuti mwina mwake sizingakwanire zonse kuti zafikire anthu kapena kuti zakwanire, koma yesesani kuti kamene kakupezekako anthu amene akuzana ndi mavuto amenewa kafikire. Amalawi, atsogoleri athu, tiyenera kuti tizindikire ndi kuziwa kuti kodi mbuyomu mu dziko la Malawi, taonani apapapa, tikudikirira ndege zichoke maiko ena zitithandize m'Malawi. Zambiri zimene zasowa, maboti enieniwa m'Malawi kusowa, kudikirira maiko ena kuti achoke kumeneko abwere mdziko la Malawi ndi atithandize. Atsogoleri, mukuchita chani pa nkhani imeneyi? Mukutitukanisatu kwambiri m'mayiko enawo, mukutitukanisa kwambiri m'mayiko enawo. Zoona, dziko la Malawi kumasowa ndege, helicopter yeniyeniyi yoti mwina mwake itha kuwathandiza anthu, nkumadikirira zinthu zochokera mayiko ena. Tikupanga chani, atsogoleri? Chonde tatiyeni ndithu tisogose dziko lathu la Malawi ndi kulikonda. Takumbukirani nthawi ya malemu Kamuzu Banda, mzimu wawo uwuse mumtendere. Zinthu zimene tikuzinena apapazitu zinalipo, maboti amenewa analipo, ndege zenizenizi zinalipo. Kodi zili kuti? Zinapita kuti? Zoona tizidikirira nkhondo ikachitika m'Malawi, tizidikirira kuti maiko ena abwera azatithandize? Awawo atubweza akumva kuti zachitika nkumabwera pambuyo, koma achaini yake zimene tili nazozo bwezi tikugwirisira ntchito. Koma lero maboti enieniwa akusowa, ndege enieniyi ikusowa, kudikirira ku Tanzania, kudikirira ku Zambia, kudikirira kuti. Atsogoleri, kuma foundation itu ndiyovuta, koma kupasula ndi siku limodzi. Tatiyeni kamene tapeza ndi kukasamala kamalo kameneko, ndi kukasamalisisa ndithu, nkunena kuti chinthu ichi chichi ndi cha Malawi. Tisadalire mayiko kapena kudalira anthu ena. Anthu amenewa sitikuti sangabwere kuzatithandiza, azibwera, koma ifeyo timene tili natoto titayamba kuwathandiza anthu. Patenga masiku angati nkhondo imene itachitika, kudikirira ndege zakunja? Atsogoleri, tatiye ndipange manyazi ndi kukhala pasi ndi kuziganizira. Kodi zinthu zimene anasiya malemu Dr Banda zinapita kuti? Zinapita kuti? Tikanena kwathu kuMangochi kuno, tinali ndi Five Show, panali zigeledala pamenepa, panali zimagalimoto zosiyanasiyana zimene zimatikilinira Mangochi ino. Tili ndi ngalande kuno zosiyanasiyana zimene anthu amenewa amatikilinira mu nthawi yawo ngati boma, zimagwira ntchito. Kwathu kuMangochi kuno kuli ngalande, chifukwa madzi amathamanga kwambiri akamachokera madera ndi madera. Ngalande zija lelolo sizikugwira ntchito. Mavuto enawa akumatipeza kamba kuti atsogoleri athu inu ndithu simukumaganizira anthu anu. Ngalande zimenezi, nthawi yoti imene imati, "Oh, mvula imabwera mwezi wakuti," boma limakilina tungalande zimene zija, madzi aja amapita ku nyanja ngati kwathu kuMangochi kuno. Koma lero ngalande zonse zakwiriridwa. Ndikukumbukira mu ulamuliro wa Abakili Muluzi, anatipangira misewu kunoko, anatidulira misewu yosiyanasiyana ya gravel, komanso anatikumbira ngalande zosiyanasiyana zimene zimadusa madzi. Koma lero ngalandezo kulibe. Nchifukwa kuMangochi kuno takumananso ndi mavuto osiyanasiyana kamba kuti madzi sakuyenda, akungopita m'manyumba wa anthu nkumagwetsa manyumba a anthu, koma madziwo amapita ku nyanja. Tipembe aboma inu, takhalani pasi ndi kuganizira anthu anu ngati Amalawi. Apapa zinthu zimenezi zikhale ndithu chenjezo kapena phunziro. Muphunzire zinthu ziwiri zitatu pa nkhondo imene yatigwerayi. Pali nkhondo zinatu zopeweka, pali nkhondo zina zosapeweka. Koma ngati usogoleri umakhala pasi kuti pamene zachitika izi tipange chani, tipange chani? Ndiye mukudziwa kuti anthu ambiri panopo ali m'mavuto, alibe malo okhala, manyumba awo apita. Anthu amene wakuti ubwerere umoyo wawo Ubwerera liti ndi zinthu mmene zikukhaliramo? Mwachoncho ndithu atsogoleri athu, tapumani kugulisa zinthu za boma kapena kunena kuti zinthu za Malawi, chifukwa mukalowa mboma mukumalowa ndi nzeru zanu, simafuna kuaganizira Malawi, nkumagulisa zinthu zija. Mavuto akabwera ndi kumasowa zinthu zija zoti anthu agwirisire ntchito, pamenepo nkumayamba kumapemba mayiko ena. Anthu amene sangakuyangeni siku lomwelo ndi mmene zikukhaliramo, inunso mwaona nokha atsogoleri. Mwachoncho takhalani pasi ndikuona tikodi dziko la Malawili apapa tili pa chipsinjo, mavuto akulu. Khalani pasi ndithu ndemuone kuti kodi mupanga chani kumipando kwanuko. Tili mavuto akulu ndithu, mavuto amene akuti atichoke patenga nthawi ndithu, zaka, chifukwa anthu ena m'manyumba mwawo ena amasunga ndalama zinapita. Mulungu ena wakhululukira, wasiya ndi moyo, koma zambiri zapita. Kuti anthu amene wa zinthu zibwerere zitenga nthawi. Zifunikira inu aboma, inu ndithu mukhale pasi ndi nduna zanu, akuluakulu ena ndi ena, ndikuona kuti kodi Amalawi tachitire chani. Koma tikupempha kuti tatopa nanu zoti muzingokhalira ndithu kugulisa zinthu za Malawi, dziko la Malawi. Nkhondo ikatipeza chonchi, ndiye anthu azisowa kolowera, ndiye anthu azivutika. Kodi zinthu zimene zikanakhala kuti mabotiwo tili nawo dziko la Malawi, ndege tili nazo dziko la Malawi, anthu ena bwezi ndithu atapulumuka ndi miyoyo yawo. Koma anthu ena apita kamba kuti boma lathu akuti lilibe ndege, akuti lilibe maboti, lilibe chani. Koma kumachita kuti Kamuzu zinthu zimenezi anazisiya. Tinali ndi makampani osiyanasiyana dziko la Malawi. Kampani ina iliyonse inali ndi zintchito zake zimene zimagwira dziko la Malawi, timaziona ndi masowa. Mwachoncho abale anga, ine ndangofuna kuti ndilankhulane nanu mamawa uno ndikukupepesani kuti mavuto amene wandithu tili limodzi kulira nanu, kudandaula chipsinjo chimenechi. Ineyo ndithu chikundivuta kuti ndimvese nkhondo imeneyi. Zinthu zimene zimadusa ndithu, koma sizimaononga mmene zawonongera panopo, ayi. Mwachoncho boma ndi anthu ena amene akumafuna kwabwino, timene tikumva mauchenimu kuti akuthandiza, tikuti pitirizani kuthandiza. Koma ngati Amalawi, koma kapena kunena kuti boma la dziko la Malawi, khalani pasi ndikuphunzira ziwiri zitatu kuti mavuto amenewa tizidikirira zinthu za madera mayiko ena mpaka na liti? Mukudziwa kuti anthu ena apita kamba kuti inu aboma mulibe ndege, inu aboma mulibe maboti woti mutha kuwolosera anthu, mulibe zinthu zina chilichonse. Zonse zimene tikuziona ndi zobwereka. Pachoncho ndithu inu aboma khalani pasi ndikuunika bwinobwino. Ngati zinthuzo zilipo, perekani ndalama umene kuti mukakonzese zinthuzo zikhale za Malawi, zinthu zoti zikatigwera tizigwirisira ntchito, otithandizawo azibwera pambuyo. Mwachoncho ndati ndikupaseni moni ndithu mamawa uno, ndikukupepesani achibale nonse. Ine Comrade Anganga wati ndikusiyeni m'manja mwa Allah kuti tonse atitangatire ndi kutipasa chilimbikiso kuti mwina mwake mavuto amene atigwerawa Allah ndithu atikhululukire, kunena kuti kapena miyoyo yathuyi ibwererenso mchimake. Amene Allah awatenga, tatiyeninso tapangire maduwa nikuwafunira zabwino kuti kumene apitako muzofowoka zawo Allah aziwakhululukira. Munali ndi ine Comrade Nganga, kapena unena kuti Shafi Hassan Mangochi Boma. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.